Oigan, les quiero platicar esta historia. Un pequeñito de 10 años sorprende por su voz para cantar ópera. El pequeño puede interpretar hasta en 6 idiomas distintos. Esta es su increíble historia. Ángelo, un niño que canta ópera en varios idiomas, visita la Ciudad de México. Es un pequeño de 10 años que, acompañado de su padre, viajó desde Playa del Carmen hasta la capital del país para dar a conocer su pasión. Caminando por Avenida Juárez, encontramos a este pequeño cantando temas de ópera a la gente que pasaba por el lugar. Actualmente en Playa del Carmen. Tenemos 10 años radicando allá. Mi hijo canta ópera, las canciones más difíciles del mundo, en 6 idiomas. Darse a conocer con los medios y pues por eso lo traje. El pequeño Ángelo alterna sus clases con su pasión, que es el canto. La ópera es mi corazón, es mi sangre, por lo cual es lo que me gusta. To glass mid ball, the Tipoti Hopper aquí está. Admiro mucho a mi papá y a un cantante llamado Dimash Kudebargen. No sé si lo conozcan, pero es entre una especie entre ruso y chino, que es Kazajstán. Ángelo y su padre permanecerán una semana en la capital mexicana. Pretenden deleitar a la gente en la calle o donde se los permitan con su pasión, que es el canto. Y posteriormente regresarán al estado de Quintana Roo. Con imágenes de Armando Cedillo, informó para Imagen Jorge González.